ラビです。ラビルは見てんでしょ。またバンガーで波車掃除スローブなかみをラバリンラブトリアミラブラカスナハングですラカスナハングバラマイバハウィバイコピンコットTukung tapi atas, atas, gravy guys, terus kini aku tahun, tahun lang, gravy, tabang tu, gubak ayo guys, gubak ayo kamu atuk.Taon na lang ano durog sukay ng hangin, sukay ng hangin sa duwas grabe trabaho ulit siya grabe nasa loob na yan sa suod pa guys wala kaya nga nga sa kaya nga nga